សួស្តីបងប្អូនទូទាំងជនទីមេត្រីបាទបលជប់នាសាជាថ្មីបន្តពីការសម្រាប់អាមិនមិនភ្លេចបាទហើយអញ្ចឹងជាបន្តទៀតនេះបាទខ្ញុំសូមបន្តរឿងនៅខាងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងបាទជាបន្តសត្វឆ្កែកំពុងតែមានតម្លៃនៅលើទីផ្សារដោយឈ្មោះបានយកចានបាទឆ្នាំងដើរដោយយកសត្វឆ្កែនៅតាមភូមិបច្ចុប្បន្នដោយសារតែអ្នកនិយមបរហូបសត្វឆ្កែកាន់តែកើនឡើងនោះបាទអ្នកដើររកទិញឆ្កែបាទកាន់តែមានចំនួនច្រើន ដែលអ្នកខ្លះបានប្រើរូបភាពជីម៉ូតូដឹកចានឆ្នាំងពីខេត្តបាទតាមអាសំតោពីតាមខេត្តឆ្ងាយឆ្ងាយដើរទិញដូរបាទសត្វឆ្កែតាមជនបទនៅហាងឆេងបាទសត្វឆ្កែក៏មានតម្លៃខ្ពស់ផងដែរកាលនៅព្រឹកថ្ងៃទី14ខែធ្នូឆ្នាំ2014មករស់ម្នាក់សមមិនមកចេញឈ្មោះកំពុងបាទដឹកបាទសត្វឆ្កែចំនួន3ក្បាលក្នុងត្រុងបាទមួយនៅលើម៉ូតូបាទជាមួយនឹងចានឆ្នាំងបាទឆ្លងទូកបាទតាមព្រែកមួយនៅក្នុងភូមិមកក្នុងភូមិ បាទសំតោក្នុងភូមិកន្លែងឃុំមកគោកមន្តីស្រុកលៀបអៀជាមួយអ្នកសារព័ត៌មានយើងបាននិយាយឲ្យដឹងថាបាទគាត់មានទីលំនៅនៅក្នុងស្រុកស្គុនមកខេត្តកំពង់ចាមគាត់បានប្រកបរបរនេះបាទជាង4ឆ្នាំមកហើយហើយថ្ងៃនេះគាត់បានបាទដឹកចានឆ្នាំងនៅសំភារៈប្រើប្រាស់មួយចំនួនតាមម៉ូតូបាទចេញពីផ្ទះគាត់មកលើស្រុកជលគិរីបាទខេត្តកំពង់ឆ្នាំងកាត់ឃុំបាទជ្រៃព្រៃក្រីបាទឃុំពីមស្កោស្រុកឆ្លងទូកបាទដល់មកឃុំ បាទកំពុងអោបាទឃុំបាទគោកបន្ទាយស្រុកលៀបអៀដើម្បីលក់ដូរបាទចានឆ្នាំងផងដែរនឹងដោះដូរយកសត្វឆ្កែផងបាទក្នុងថ្ងៃនេះបាទលោកបានដូរបាទចានឆ្នាំងនិងឆ្កែបាទចំនួន3ក្បាលហើយពេលល្ងាចក៏ត្រឡប់ទៅផ្ទះរបស់គាត់វិញលោកបាននិយាយបន្តឲ្យដឹងទៀតថាបាទសត្វឆ្កែសពថ្ងៃនេះបាទលោកនឹងយកលើនេះសត្វឆ្កែនេះបាទលោកនឹងយកទៅលក់ឲ្យម៉ួយដែលគេមានបាហាងធ្វើម្ហូបសត្វឆ្កែនៅក្នុងស្រុកស្គុន ដែលបាសាច់ឆ្កែរបស់គេបាទលក់បានមួយគីឡូក្នុងតម្លៃ8000រៀលហើយបាសាច់ឆ្កែមួយក្បាលអាចលក់បានបាទលុយពី12ម៉ឺនទៅ15ម៉ឺនរៀលចំណែកម្ហូបសាច់ឆ្កែវិញបាទគឺមួយចានតម្លៃ5000រៀលទៅបាទ10000 5000រៀលតាមចានតូចឬក៏ចានធំមុខរបរទិញដូរបាសាច់ឆ្កែនេះគឺនៅក្នុងភូមិគាត់ក៏មានគេរកស៊ីដោយគាត់មានតែ5អ្នកផងដែរមុខរបរដឹកចានឆ្នាំងបាទដូរឆ្កែបាទយកទៅលក់បែបនេះ ក្នុងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងមិនតែជាង10អ្នកនោះឡើយដែលអាចបញ្ជាក់ឲ្យដឹងថាបាទអ្នកប្រកបរបរបែបនេះកំពុងមានការកើនឡើងជាបន្តបន្ទាប់ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងបាទធ្លាប់ដឹងនោះមានជនខិលខូចមួយចំនួនពិសេសបាទក្មេងស្ទាវបានលួចចាក់ឆ្កែបាទស្រុកនៅពេលថ្ងៃពេលយប់ដើម្បីលក់ដូរឲ្យអ្នកដើរទិញឆ្កែដែលរឿងនេះបាទអ្នកប្រកបមុខរបរដើរបាទដោះដូរចាក់ឆ្នាំងយកឆ្កែត្រូវតែប្រុងប្រយ័ត្នបាទ ក្រៃមានតោះបាទនៅពេលម្ចាស់ឆ្កែគេតន់បាទហើយមួយទៀតអ្នកហូបបាទសាច់ឆ្កែបាននិយាយឲ្យដឹងថាបាទសាច់ឆ្កែមានបាទជីរស់ជីរស់បាទឆ្ងាញ់ណាស់គឺបាទឆ្ងាញ់សាច់អវ័យឆ្ងាញ់ជាងសាច់អវ័យទាំងអស់នឹងអាចជាបាទជំងឺបានមួយចំនួនទៀតផងហើយការហូបបាទសាច់នេះគឺជាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់មនុស្សដែលច្បាប់មិនបានហាមឃាត់នោះឡើយចំណែកអ្នកដែលមិនហូបសាច់ឆ្កែវិញនិយាយថា សាច់ឆ្កែគឺជាសាច់មិនគួរឲ្យហូបទេព្រោះវាមានបាឈ្មោះជាឆ្កែឆ្កែអ្នកខ្លះបាថាឆ្កែជាសត្វគួរជាទីស្រឡាញ់ដូចជាកូនចៅថែរក្សាម្ចាស់ការពារម្ចាស់មិនគួរណាហូបសាច់របស់វានោះឡើយម្ចាស់ឆ្កែខ្លះងាប់ទៅគេបាធ្វើបុណ្យឲ្យដូចមនុស្សទៀតផងបាអូនេះជាការលើកឡើងបាទទី ហៅថាការនិយមហូបសាច់សន្លាក់បាទបាទអញ្ចឹងលោកធារាបាទនេះគាត់អត់មានអតិដឹកចានឆ្នាំងដឹកអីចឹងទៅតែបាទគាត់យកដូរឆ្កែបាទបាទមូលហេតុដែលបានដូរព្រោះថាពុកម៉ែបងប្អូនមួយចំនួនគាត់នៅមានថាជំនឿណាបាទបាទគាត់ថាសត្វឆ្កែសត្វអីហ្នឹងបើមានអត់លក់ទេបាទបើលក់ហ្នឹងរាក់ដាក់ បាទអានេះគេតាមខ្ញុំដឹងខ្លះៗណាលោកត្រាបាទអញ្ចឹងបើដូចជាដូចខ្ញុំអីក៏ធ្លាប់ដូរដូរថាឃើញឆ្កែកូនស្រឡាញ់អីចឹងណាបាទប្រាប់ដល់ខ្ញុំទៅថាឆ្កែគេនៅនោះស្អាតណាបាទសម្មូវអីចឹងទិញវាចេញពីកញ្ចប់ទៅបាទទៅដូរដូរយកឆ្កែនឹងមកណាបាទយកមកចំទេបាទចំរហូតហើយដូចជាកណៃនេះដូចគ្នា គាត់គេថាអាចយកមកចំហុំអីចឹងដែរតែមានចំឯណានោះម៉ួយនៅកំពង់ចាមនោះបាទមួយគីឡូ8000 មួយគីឡូ8000បាទ
bà chẳng mình thà nơi cái buồng chan đi rồi gì bay chập bòn đi bà pin thì dùng na sầm ra sạch nọ sạch cái nâng bà nơi riết nhiều pin dưỡng có thà pin thì dùng đây bà bong phôn nè đã pin dùng có pin dùng mà nè đây mình pin dùng nơi ta mình pin dùng bà chẳng sầm ra sạch cái và bay chập bòn đi bà cứ hàng trên còn đôi gì thà cà chua chất bà cà chua chất đang bị biến trơn bà hay các bất bà riêng thà vô chan vô chân năng một đà đô chỉ sắp xe nâng miền dù hơi và dù hơi tăng vì cao nhung nữ tổ tù chứ nè dù được chia bầm bầy bầm bốn chân nắm gà nâng và tăng vì nữ riêng nữ sâu quá và cả nông còn miền chân này tại còn miền chỉ chân năng còn miền chỉ chân năng miền chỉ tè miền chỉ chán đáy ý chắn nè và có đà mà hay bởi xin thì cái ớt đố còn lụa hay bởi xin là cái phố đố anh đang còn đồ và còn đồ ai ta chân năng mùi hay thêm lùi dao của ma rồi ma này chẳng tới chúng ta đó đố nè và hay chúng ta tới nè khác cái đồ đây là sai đối lượng chúng ta có bàn nào chuẩn bị mình chẳng tha thà bây chùm nữa nè có thà cà rốt xì lộ đồ sạch chẳng chẳng cứ thay mốc mình đi chùm ra thì bây giờ ta tam ở dưới vậy ta tam lại có bàn được là và tại lần ấy kì bình dung nếu không cao học chốc hay nè để rốt xì nó có thời ban này bà nè bạc hàng bạc ấy nữa nè bà cứ trời bàn bà chẳng pê nốt bà có nè khát hay cọt đô đấy nè khát hay cọt mình đô đấy là sai là sao là cọt cả tháng sạch cái có vì chỉ sạch mùi để mình chỉ vật bà để là chọn ru riêng mình chỉ vật có đồ trường được hướng này hay nam mùi tiết bà sạch cái có ai là chui cà phê tẹt là bà có đầy bà có than nơi ta mà sọc sai chấm cá bà cứ nè tẹt là cái châm là hôn đó pi ba bay ba ấy nè bà pê khá bà cứ mà cha kê tới chỗ cá ba tháng tới nơi sky nơi tè nè bà sky diêm tè nè bà hãy về UPA miền bắc hãy sky đang chui pru chẳng tới chẳng kẹt luôn tè hãy có miền rừng mũi tiết đây u thoa ra bờ sân thì nẹt đại kê mau chọn đỏ đô nữa nè cái chọn đô ai tai giờ phổm đô chẳng sky đang chụp lắng chụp cá hạt mặt miền bà bờ sân để mình chụp nâng tè ai chụp sai rồi mới có chụp quả sai sky đang đang ở ba này bà nắng một giờ thang kê tàu chất ở sky nắng ấy nè cái chọn chân này đang là ba đại sky nè chẳng bờ sân đi đâu mới kế bàn chỉ thằng đầu hay ở to bị nắng tới bờ sân thì dân ọt đấu sky đang thằng ba này tái mình tháp đọp nẹt kia thủng đấu bàn thằng đọp ở đây vì mình khá bắt vì mình khá ọt bộ thà nắng bờ sân thì ba thằng đọp anh đang kê bạc cọt thì mạnh đằng này anh đi chỉ là bài kế nè bà chẳng sầm ra một cái lực lai sầm ra một thà sạch cái nóng vì mình không được cho ba bài tê còn là chỉ ca trôi chết bom ôn một chùm nuôn chẳng hết nè tại không cho ba trong thà cầm hoa để lui phò kê bà cầm hoa để khơi nhé rồi chay của ba ấy chẳng hết nè và lâu dương khơi nằm toàn miền ca dịch than chăm chay đi bà thì tiết nâng miền này thì tiết dương nâng bờ sân gì dương mơ ra tam thà cầm nào nơi ca trôi chất nâng cấp búa ai thì tiết miền này cả dự thàn châm chai chẳng đó là bê có mình là cả dự thàn châm chai nâng chẳng vì bộ bạc nâng rô sạch và chẳng là đa tính đôi chì đòi ở bờ tây cam chì dương bộ mai bộ ôn mùa chùm nuốn còn miền ca bộ bê ni được cho mà bàn lực làng chẳng chẳng bê khắc quát vô ta lôi ta tính ở bán chẳng miền tây giúp láng còn miền prang con còn miền ở mặt tô miền tây dương tứ còn chặt đá mà và mình chân tí và vô ta sạch cọ vô sạch cô ấy thì tới còn liệp và chỉ áo sọt và làm bầy sẵn đắm và chân còn bò tây dương tứ hiện phố còn chặt đá cả rồng anh đang đang ở trâu ơi ta sẽ mặt cái tam toán trâu ơi và hay rư mùi tiết bà cả đã tình cả đã đôi nâng có làm việc mình không sẽ bảo vệ đây tại bà có xô mà bị giặt bằng đây nè đã đồ đã tình nhân chúng ta mà em chắc chạy vào chúng ta mà miên và phòng miên và không mê tiêu còn đào tẹt chạy tẹt ấy nè bà chẳng phải giặt bà tình vì hàng nào máu sạp đỏ về hỏi bà mà chuông cho mùi nó mà chạy sky cái score sky cái nó đang chạp làm vivo rồi và chúng ta nè đại con đã đào tẹt nó còn họ đưa từ lộ nơi cái lại nhà cái lộ sạch cái đó và còn lộ ao nè đại kê màu đã tình làm hùng nè và hay chúng ta và chạp họ chấn và lui sky nâng đang hùng ấy nè và thấy đại con nó là trong hùng rồi đọc về vô từ lộ ao khả năng sạp đọc khả năng kê màu rẻ mà nó đang hùng nó sạp cái khơi nè chồng
Sky nuôi Sky nhóm mà hay tập bàn Việt Nam mau nè mà cho xu lá nó tin nó vì trong phun cái này cho lá giờ lá sao chiều tới bàn đang thảo Sky đang Sky kịp bàn và đang có bây giờ còn đây và đã bây giờ ai tin nhận bỏ chào và vừa tham biên là lớn đi và nè đã tẹt Sky về du về yên dân và lớn nè lá lâu thì ra và khuyên Sky nơi chỗ sinh nghiệm ở khám tẹt nè và tẹt khoảng mó Sky thầm mô đua một tô luôn này và rồi bị ở đây là thọp miền chỉ rưu bắt bà cà nơi nơi tù Sky và nơi chấp xa tù Sky tù Sky chán á ta ra tù tù Sky bà cà năng tẹt mùi năng dễ bị tha rưu sản lãnh Sky cứ sản lãnh mà hà sản lãnh bà sờ lá nhiều tầm bàn tay đó là cái cứ bay về bị tiêm chiêng một đầu tiền bà một tháng bay pe cứ bật thằng ngay là nghề mũi tập nghề ảo tiền bà ấy à vậy đây là nhóm cua ấy có sầm co hay nặc cật tha về mình cua cá miến đó nè bà pe sky đang giờ tha slap ở đó đó bạn chơi giờ tha ngon sờ lá pe đó sờ lá pe dừng vậy tha slap tới bà khả năng lâu chân à chỉ riêng bật bà Sky có nó sẽ mua hà cái đã sẽ mua hà map bà map map đó nè hồi giờ bị Sky nó luôn cho nó thoát giờ bị xoay nó luôn luôn cho bà xí ở tranh luôn thì bà thay BP cứ tiền BP mua tất bà đổ sự bù gọi tiền bà hai xí giờ mùa mấy tầm xuống đó Sky có tí bà gì chẳng làm đó hay à vậy đẹp trong mà khu chết là vậy đẹp tha cha cha nữa mà đông nắng đôi chia ta nhưng mấy con mau vì sao con khơi trắng nè bật cật hà thời gian việc ở trời mất nửa bên đẹp trai đang slap cứ con bàn tha à thôi YouTube phải cho YouTube ấy đang chỉ đôi môi xê hay ai à vậy đẹp dân cua khu chết nữa thôi cũng đủ cuồng vào ngày ao tiền và hai miền lô hai miền là trang mau sâu muốn sâu đây ao tiền bà nâng có thôi bộ nói cái nè bà ai mình tâm đẹp năng bà hai bóng ôn sang nhiệt kê bà hai chị mập hay nè cái thua miền sà lò gà rì dân tới hai miền nông chốc miền nông tăng ấy hộp chốc bị thi bốn phẩm bờ thằng ấy sạch cài bà rưỡng bất lâu cho nà bà rưỡng bất đẹp đó nơi chốc tè nhóm nơi khác nơi tua sạch cài nè bà hai sà lãnh nó sạch cài dễ bị tha bờ sân bờ dễ bị tè con lính mình cao phạm cơ ba lệ sạch cài con châm hay thầm ra sát nắng nè về bên dưới tới bạc bò thì te là bò kế kia chúng ta đi và nạp cả thằng nó đó nè và mà tố đã cao te dương nè và chẳng bờ sân gì dương tha dương cúc rồi mưa cả dương đây nhá bờ sân gì mà chắc cái năng khơi nhá mưa một ngày tròn này và chẳng mà đo vi đo đây khang nhóm con từ chấm riệp nó thả lấy Sky đang chơi thả màu chua màu ấy đã khảo chơi khảo ấy chẳng màu nâu màu đạm màu ấy chẳng màu đen màu ấy chẳng nè mà chẳng sùng chui ra sùng đua rừng đường thì tư và nó về prap chẳng tới vì tư chỉ rừng người ta mưa một ngày lại tròn và hay ế nhầm ở đại chùa với lâu chẳng đã sùng bây là ta nhóm con là dục chất sập ram cho nam ấy nè còn ha còn dễ tròn còn ha có đại chùa về thôi bố nói Sky bố tha Sky slap vô từ cọp vô từ ấy cháu là nó có đại khởi tại bố tha đương thôi bố một bờ ngay bố ấy hay hai phiêu hai ấy mà hôm mà chọc ấy chẳng có thả đại chùa hay hai luôn mà sốt bố mà sốt đi áo tiền bà bà chẳng đi đời xa tại bà ca sẵn lành bê chứ nè bà chẳng ở bàn kịch vì ở vầy đây là vì bà bò lại chẳng hả nè bà bà dùng kịch tới vì ai bà bò nâng vì xài lâu bố sát sản tiết bà chẳng ở nâng to là rừng nâng là dưới sông mà bà chọc á bố tha rừng cho bà bố sát sản ấy tùm điệp tùm lọp ấy nâng bà dưới sông mình ở chùm riêng đi tại còn thà trong rùm lực á nà thà còn biến đai chìa bọt bò dưới này thà sẵn lạnh chạy rồi hốt đó thân ạ thà thuộc bốn thu tiền nào chẳng á nà bà cả thuộc bốn nó nâng dưới người thà trách ổ hay bà dưới người chô rùm hay bà chẳng ạ con bà bằng phương mặt thường xuân hay xâm ra bà rừng đi bà có xong mà chọc tầng phần này bà bẹp con tầng nâng bà rừng bà chùn đô bà sát sẵn nọ bà sát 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 nâng bà chẳng ạ chìa bằng to bà xong lộ chẳng nam bà bằng to bà mình chìa bằng to tiệt bà